Advance riba su mes tin basta aña riba mercado, rond 15 jaar ongeveer. Anto nos ta echt specialisa den loke ta aspecto di human resources. Okay. Esey tambe ta trece dilanti cu nos tin un bon conocimento di mercado den tur area, no? Di profit, non-profit, di tur sector, no? Nos ta bezig cu diferente sector pa varios aña caba. Mi mes persona ya caba tin cu por lo menos di 5 aña di experiencia di human resources riba management level. Anto, esey ta echt algo cu mi tin hopi pasion p'e. Anto, un pasion cu semper mi kier comparti cu otro persona tambe. Esey tambe ta trece dilanti cu nos haya e chance ora cu nos a wordo invita, cu nos a aprecia mas hopi mes, pa duna mee cu Expo Labor di 2016. Anto, e topico cu nos ta bay papia cu ne, eigenlijk nos tin dos topico. E prome topico ta wordo dirigi eigenlijk na e dunado di trabou. Anto, e topico aki ta "The Cost of a Bad Hire". Awo, e no pa por zona niet negatief of een beetje, no. E cost of a bad hire, basicamente, no ta algo negativo pa trece dilanti pa e werkgevers. Pakico, bo por biaha como un werkgever, depende di circunstancia, no, no sa haci fout den sentido di tuma un hende. Kico ta e consecuencia? Anto, nos ta bay comparti cierto informacion, mas tambe pa dirigi mas manera den sentido pa yuda e werkgevers nan, pa preveni esaki, anto pa yuda nan y duna nan idea tambe, kico pa wak ora di selecciona e persona cu e persona corecto pa nan bedrijf. Tambe nos no ta concentra solamente ariba e dunado di trabou, dus door cu nos tin e area di recruitment, nos ta traha tambe cu esunnan cu busca trabou. Dus, e motibo ey tambe nos no kier laga e grupo ey afo, ta hopi importante. Y mi kier vooral pa Expo Labor, hopi importante pa busca nan mee tambe. Anto, loke nos ta bay comparti cu e buscado di trabou tambe, ora ta algo cu ta hopi importante, ta how to promote yourself. E parti di how to you promote yourself, esaki tambe ta wordo duna door un colega di mi. E cost of a bad hire, esey ta loke ami ta cubri. Bayendo back ariba sobre how to promote yourself. Ta hopi importante pa sa con pa profile bo mes. Con pa presenta bo mes. No solamente bo CV, no solamente bo carta nan. Pero ora bo bay un interview. Bo first impression. Y nos no por laga afo social media. Anto, con importante social media ta, den sentido con bo ta market yourself, con bo ta promote yourself. Y tambe con pa pone bo mes den e mas miho luz posibel pa un hende cu ta wak bo profile, pero den un bon luz, pero un luz honesto. 23 di april, mi ta spera boso ora na Renaissance Convention Center pa e Expo Labor. Anto, obviamente, nos ta spera di yuda boso di ambos banda, di tur manera posibel. Anto, manera di bisa, I look forward to seeing you there.